No cjati la mê gjachete. Mi judistu a cirîle? Ce? Platade dentri dal armaron. Ma ti dîs che no je. Sot di ce? Ah, e je vere, tu vevis reson, vele. Brâf, Vigji. Tu sês simpri un pas indenant, tu. Gjachete le ai. Russac. Machine fotografiche e telefonut. O soi pronte par lâ. Però no sai propit dulà lâ. Boh, ma. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Cualchi dì indaûr mi è rivade une letarute di un di vualtris. Us le lei. Mandi Daria, o soi Girolamo, un to fan. Tu, tu sâs simpri une gnove. Duncje, mi domandi, cuant che tu âs voie di fâ un gîr, ma no tu sâs decidi indulà, ce fasistu? Graciis. Mandi Girolamo, vuê e je une zornade une vore clipute, ma dulà voio? In Friûl, in cheste stagjon, a son cetancj i puescj bielonons di podê visitâ, ma zuìn cu la fortune. Zuìn cu la fortune. Cuale tessarute sielzio? Ce? Chê in bas a man drete? Benon. Joi, ce biel! Al è di tant che no voi alì. O sin tal lât di Barcis, tal cûr dal Cjanâl da la Celine e dal Parc des Dolomitis Furlanis. Chi daûr si plate un dai canyon plui biei di dute Italie, o ben il Foran de Celine. Ce biel! Ce che al è un canyon? Lu domandi a une mê amie che e vîf propit chi tes Dolomitis Furlanis. Spietait, eh. Acuile Reâl! Sêstu ca par câs? Mandi Daria! Mandi Acuile Reâl! Judaressistu me e i fruts di cjase a capî ce che al è un canyon, o ben un foran, stant che tu, tu vivis achì? Sigûr! Un foran al è come un coridôr sgjavât di un flum intal cret. Come che tu viodis, il Foran de Celine al à parêts di cret cetant altis, sgjavadis te mont. E il flum al cor cence pinsîrs. E al è chel là jù insom, isal vere? Oh, e o sin une vore adalt, di vê cuasi pôre. Chel li sot, duncje, isal propit il flum Celine? Esat. E sâstu di cui che al è l'afluent? Sigûr. Si bute tal flum Midune, a Vivâr, che po dopo si bute tal Livence. Brave, Daria! Cumò o ai di tornâ a cjase. Si viodìn! Mandi, Acuile Reâl! Cjalait, fruts! La aghe e je di un vert smeraldin straordenari e dulintor si rimirin ancje i crets. Ah, e se o sês fortunâts, o podaressis viodi ancje lis aganis, o ben lis fadis che a vivin dongje des aghis e dai landris in mont. Ise forsit une agane che là jù? Shh, o voi a viodi di dongje. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cumò us mostri cualchi imagjin. Viodìn se o induvinais in 10 seconts ce che a rapresentin. Ce isal chel coridôr turchin che al passe framieç de mont? A. Un lât. B. Un flum. C. Une pissande. D. Une strade. La rispueste juste e je la letare B. Un flum. Veviso induvinât? Brâfs! E chest coridôr sgjavât tal cret, ce isal? A. Un canyon. B. Un foran. C. Une strade. D. Une vâl. Si sês inacuarts, vere? Lis rispuestis justis a son sedi la A che la B, parcè che canyon al è par inglês, par furlan si dîs foran. Us ai metûts ae prove, eh? O sês stâts bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il grant viaç di Ute Butiliute. Aromai il soreli al jere jevât e Ute Butiliute no veve propit voie di dismovisi. Si sintive strache e ancje un tic sturnide. Dulintor e sintive rumôrs stranis. Dopo un moment e sintì dut un cibiscjâ di vôs e alc aspiç che le pocave. Ma par me e je patoche. Ma no, dai, e pues ancjemò tornâ in ca. Ute si sveà di bot. Ma ce dal diaul! Si sfreolà i voi, si cjalà ator ator e i vignì un colp, e jere aghe di ogni bande, claps e aghe dapardut. E voaltris, cui sêso? Dulà sino? E domandà Ute. Denant di jê a jerin une chiche che e veve non Mucigot, Tine e Caruline, une latine dute clucade, e Nanut, un celulâr cul schermi che al cimiave. O sin tal Tiliment, e tu, cui sêstu? Al domandà Nanut. Jo o soi Ute Butiliute, mi àn cjapade sù intun supermarcjât, po dopo o jeri intun russac ator pes monts, e ve mi ca cumò bessole e dute plene di clucs. Ben, fermiti culì cun nô, i proponè Tine Caruline, e Ute e acetà contente. Une buinore, intant che e sestave la cjamare, un sfuei di cjarte al restà cjapât intun ramaç parsore de tane. Ce robe ise? Disè Ute. In chel lu gafà e po dopo e saltà sù. E ce fasie une butilie di plastiche framieç dai pes? Ute e lè di corse a mostrâ ai siei amîs ce che e veve cjatât. Nissun nol olsave vierzi bocje, fin cuant che Nanut al leiè a vôs alte il titul de pagjine. Un mâr di plastiche. Ce vuelial dî? Ancje i pes a son di plastiche cumò? Al sgrasaià Mucigot. O forsit che lis butiliis a vivin te aghe? E disè Ute pinsirose, e po dopo e zontà: Amîs, o ai decidût di lâ fin tal mâr. I trê a provarin a fâi cambiâ idee, ma Ute e fasè fente di no sintî, e doman di buinore, dopo vê saludât i siei amîs, e saltà dentri te aghe e vie jê viers il mâr. Intal so viaç, tra une volte e chê altre, Ute e cjatà tancj pes che però, a pene che le viodevin, a scjampavin vie di corse cence nancje saludâle. Ben po, ce maleducâts! E pensà Ute fra se e se. E rivà ae fôs dal Tiliment, e stant atente a no fâsi tirâ sot dai gorcs, tra une tombule e chê altre, e rivà tal cuiet. Sì, Ute e jere rivade tal mâr. Ben, e sono bielzà lâts vie ducj? Si domandà. Dal fondon, però, al vignive un grant fracàs. Ah, àn di jessi daûr a fâ fieste, daûr dal mot, e disè riduçant, e si invià viers i fonts dal mâr. Cuant che e rivà jù, però, e capì che la situazion e jere dut fûr che une fieste. I pes a barufavin cu lis butiliis, i folps si sbraçavin par mostrâ i cartei di proteste e lis latinis a cirivin di parâsi dal ingjustri des sepis. Intant che e cirive un foran dulà platâsi, si sintì tirâ di alc. Une grande butilie verde le stave menant viers une buse tra doi crets scuindude des alighis. Oh, ce miracul! Graciis une vore, jo o ai non Ute, e tu cui sêstu? Jo o soi Vieli di Veri, al rispuindè il butilion. Sêstu gnove culì? Al domandà. Ute i contà la sô storie al so gnûf amì, che al restà maraveât sintint che Ute e pensave di cjatâ une gnove cjase intal mâr. Magari cussì no, Ute, nol è cussì, al rispuindè Vieli di Veri, e i spiegà che la int no veve plui rispiet dal ambient e che e butave vie lis scovacis dulà che al capitave. Cussì i mârs di dut il mont si jerin implenâts di plastiche che, tantis voltis, si varès podût riciclâ. Pensistu che o podarès jessi riciclade ancje jo? Mi sint ancjemò in plene forme, i domandà Ute. Ma sigûr, al rispuindè Vieli di Veri. Tegniti dure, o sin ancjemò in timp. Vieli di Veri le cjapà pe man e cuntune girevolte si gramparin intor di un pes spade che al passave par li, e vie lôr di corse. a rivarin sot di une grande nâf che e cjapave sù scovacis di ogni sorte. Tenti pronte, Ute, salte plui che tu puedis, e svisce, svisce, e vie jê, lungje, drete e svelte, come un silûr viers la nâf. Rivade a fîl di aghe, nol passà masse timp prin che la sonde de nâf le viodès e le cjapàs sù. Dopo jessi stade lavade e netade par ben, a puartarin Ute intune grande fabriche pal ricicli de plastiche e cualchi zornade dopo e saltà fûr di là dute gnove. E veve un tapon colôr di rose, une etichete blancje, ma soredut e jere dute blu come il mâr, plene di aghe frescje e pronte par une gnove aventure. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. La zornade mondiâl de Tiere. Augurons! E je la zornade mondiâl de Tiere! Joi, ce biel! O fasìn fieste pal nestri planet. Augurons! Trops agns finissial? Passe 4 miliarts! E duncje, tropis voltis aio di lâ in letarc par vê 4 miliarts di agns? Il complean de Tiere. Mandi Cocâl, ce cumbinistu? O fâs fieste ae Tiere pal so complean. E cemût i fasistu fieste ae Tiere? O svoli adalt e le cjali. Di parsore al è dut cussì biel. Ae Tiere i vuei tant ben. Ce biele maniere di fâi fieste! Mi plasarès che ducj a podessin viodile di ca parsore. Ce strachi svigli! Vuê jo e i fruts di cjase o vin cjaminât tantonon, isal vêr? Però al è stât cetant biel di tornâ a fâ, sì. Ma dentri dal mês di Otubar, parcè che dopo al fâs masse frêt e no si pues plui lâ li dal flum dal Celine. Sâstu ce che mi plasarès invezit fâ? Provâ a fâ un zîr sore dal puint tibetan. Ce che al è il puint tibetan? Al è un puint lunc, lunc, sospindût tal vueit, li che sot, ma tant sot, al cor il flum. Mi zire propit il cjâf a pensâi. Ancje a ti? Ben, ma se lu fasìn insiemi, o sarìn dal sigûr plui coragjôs, ce pensistu? Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, papà.